Moje ime je Lena Ruth Stefanović, pročitat ću vam svoju pesmu Lutalica iznad mora magle. Tiha priča o usamljenosti, o putovanju kroz lavirint značenja, o strancu koji traži dom, o ženi koja traži čovjeka, silazeći s planine, ožalošćena, pomalo nesretna lutalica. Lutam tiho i pomalo sam nesretan, kao da govori, on zauvijek proklet da luta, ja da slijedim njegov trag. Nikad nisam pronašla dom, nikad nisam pronašla mir. Dok lutam nad morom magle, čovjek u kaputu stoji okrenut leđima, ne vidim njegovo lice, možda ga nema, lica, njega. Stoji na litici, drži štap, baš kao što bi tarot luda stala. Zagledan u daljinu povrh magle, bez odanog psa koji bi ga čuvao u izmaglici, nema šarenih krpica, nema putno vreće s čarobnim napicima. Ovo usamljeno post-tarot ludilo, bez arhetipa, lica, junaka i vidljivog smisla, bez nade za novi početak, odmetnuti Boaz za rut naših dana, bez obećanja koje luda nosi u svom čistom srcu, baš kao što se pobožni čovjek moli bez riječi, osjetljivi čovjek shvata i prepoznaje to. Istinita pretpostavka, pejzaž oslikan samoćom, čovjek bez lica i žena u sivom kaputu, žurno prožet hinjenim misticizmom, spektakl magle nije neophodan, niti religiozna egzaltacija, možda je to tek dim od suvog leda, banalni ugljen dioksid u čvrstom agregatnom stanju koji u ovoj pjesmi na određenoj temperaturi glumi maglu na kilu i samoću na prodaju. Ti nisi Boaz, ja nisam biblijska Rut. Hi, my name is Lena Ruth Stefanović. I'm from Montenegro, and I'll read for you a couple of my poems. First of them being Devil and Autobiography, đavo autobiografija. Poznaš li me? U ovoj priči ja sam tvoj protivnik. Glas gordosti rođen iz tvoje sumnje, nastanjen u tvojem strahu sa stalnim boravkom u nevjeri. Potičem iz mraka, nahranjen tvojim bijesom, napunjen tvojim bolom. Ja činim da posrneš i padneš i dok smijući se govoriš da ne postojim, ja te živog sahranjujem. And the next one is Moon in Cancer, mjesec u raku. Moji snovi burni su tokom mjeseca Tamuza, prožeti efemernim ljubavima, nerođenom djecom sa zvučnim imenima i krvi žednim suparnicama. Lukavi podvojeni rak pometen tinjajućom mjesečinom, čeličnim pipcima kida moju utrobu od gnjecavog želatina, vadi komad po komad bolne, drhtave mene i postavlja okrvavljena sjećanja na uvid zluradim kerberima. Kerberi zarivaju svoje očnjake u raskomadanu nutrinu neke bivše mene. Proždiru me halapljivo, mljackajući dok bleda žena tankih usana, premećići u rukama preslicu, čita kadiš za moju nerođenu decu. And one more, it's titled Hidden Afghanistan. Skriveni Afganistan. Muškarac u narodnoj nošnji uperio je levor u glavu žene koja se porađala nad rakom. Ženino lice beše potpuno iskrivljeno od bola, ali nije smjela pustiti ni glasa. Niz njene bijele butine slivala se topla lepljiva krv. Rečeno je da je dijete začeto protivno vjerskom zakonu i da mora biti sahranjeno živo, odmah po rođenju, za nauk ocu i majci i svakom vjerniku. Okolna brda izgledala su mi poznato. Nisam se osjećala da sanjam. Nisam se nadala da ću se probuditi. Thank you.